vui na chuan kan ina pangpar ka ron siam do na ni vai mim kor mangin well tulip ka ron siam do na atop thlenga min lo en sak turin ka som na chu mau phelsin thirzai tlema hraw deuh vai mim a enga chum hei hi tuna hna kha vai mim hna tak tak a hringa thlak heng players kola sakor bakche le glue gun te chu kan lo hriat nu kha nianga siam tanang vai mim kor kan po thlak khan a mor le a changlai kha kan han pai potanga tihian kan chep kwalanga awang hi centimeter thum a sei lampang hi centimeter riat khami size khan ka ron siam do na ni centimeter thum le centimeter riat a chung mu turatan vai mim a koma kha kan mang tangkayanga kan chung mu kha pakhatin kan han te langa nget taka tron tur ani akum lampang kha chung lama kan da ang kan met khomanga kan tronanga tiang chia le lama kan han ti lenga te kan chung mu kha lo puar pap don ani vai mim kor centimeter riata kan che sa mor zoom kha malmalin tihian in dot hian kan bel phei le ang tlemin kan buak thuat phei she tanga a chung mu khatianga nga aponga kan han siam na chan kha chu apar kha kan han buak khan aron arta se ka kha atilang nal don ani khana par kha a chung mu ina adau tla ta wang khan a mor lampang kha ron arta a hemi par petal si chu asiam du dan ni se avo tam theya abuk kan du chuan a petals kha da tam mai tur ani tihan kan han phi ok lenga a chung mu por pe pa wang khan a mor lama par kan siam kha ron arta ni thirsai kha kan han ti kom lenga thirsai kan ti kom na chan hi chu pangpar kan han buak khan khami thirsai kan ti kom hnuai chia khan tihian kan tron awang hian adok mai the do don lo ani vai mim kora tang hian pangpar design sang siam theya YouTube channel a khan chung ang chu karon da kim deuh vek to ni anga event le thiam du chuan in lo en ve don ya ama kan tiang bok khan vai mim amor kom kha kan mang tangkai lenga
ti hian a por pepin kan han siam anga tuna haina ku mum lian kan siam don ani amor lam kan chep zuma pakhat te in tlem a vok tho in kan bel phei lenga heng a petal sat po hi kan du ang kha ni mai sela akumum azum de pu ta siam turan i wang khan vai mi mor zuma khan kan ta blue kan khan kan han kap chua ka ti khan kan char ta a chip lam ma han char khom vek turan ni khan mor tina khan kan ta tanga khan kan bel zelang hian kan char khom vek don ani akumum kha moi dang lam em don ani ti khan akumum chu kan siam zo ta vai mim na ashinga rong kan thla ka kha kan han phel samanga kan pangpar hian nu na nei don ani he hian ti ang le zwal dona khaten na hring kan han tan kha apar hnuai lama a hnun turin a in dotin kan bel phei lenga he hian pangpar ti ang don ani ti khan green tape in nget takin green tape ka po fan tur ani on devin kan potanga ti khan a par chu kan lo siam zo ta heta po hian a hnun siam le ta ila a ang le zwal don ani tunami ang bok khan a na kan chepanga a chip lam kan ti zumanga
para kan puang thau khan pakhate te in ain dotin akhat moi to ang tur khan kan bel phei don ya kan pheo ka nga kan green tape le nga tuna kan pangpar siam hi aliana nalpo an nala khoi po ina langsar hle ni wild tulip apar parle akumu asung han en po kwan alok nal em ani hetia mau tanga kan som le na chan chu akumum hi apun deva da du in thirzai ani wang khan du in akoi thlakin akoi ngil don ani tuna mi hi vai mi kor dik tak khan ni a ni lima ka da rawa food coloring kan chhum le a ti hian ama na dik tak kha kan mang ta ni vai mim kor apara kan manga an na dik tak a hringa thlak kha an na kan mang le ngal ta ni mawin kan han som le anga apar po hi amalam hoya kan du chuan thirzai anuna kan buwa wang khan ati onin ati ngil thei don ani ama vai mim kor thau kha na kan han mang lenga kan het takin green tape in mar tangin kan han tua manga heng ka siam sa te hi kan phau lang te langa ti hian apara hi aro pui pe shim ani khoi chinang o vai mim kor mangin tulip wild tulip kan siama an na tan po ama vai mim na original pakat mang bokan ni heng dry flower siam te hi ram chang kang zo ka phei chuan an ngai sang em a kini mizoram po kan chang ka nga kan hral ve thei em ani hol sam the dan angin karon khoya in lo siam ve ni chuan na dewin basket ta te po in lo khoya nga he chol sam the ang berin in muatan karon so ve me ni hi bye bye ule